Now it's me who writes the certificates. At a fee? Yeah. Wĩsomia. Now, why don't you pursue it? Why don't you also now Well, nina note. Advance, I will. Advance, yeah. Basi, nĩwĩsĩ drawing yu ta mwana kosi ũneka finance, drawing ĩmwe, pena drawing ĩmwe ũtonya ta 1 million. Just one drawing. One simple drawing. Na ũkesa na hii drawings matukũnĩ itakiwa serious kwĩ international exhibitions. No, andũ kana no twaa meũthi ng'ambo kathi kũ exhibit your stuff vau, asyoka kũwe mũndũ ũngĩ na international connection. No kana atavya o that colleague namwĩa, pe ũngĩ twasomethasya ĩmwe, mwanake aendie eke education, eka sijui physics chem. Na nũndũ ena ambition ya Weka ni pause kidogo, tuende, nĩtũkwenda kidogo. Yeah, no. Ndio, ndiatia ndiũtavya about colleague ũsu twasomethasya nake ũngĩ mũlũmĩnĩ. His son eka education. Nũndũ nĩwampesta, amempusha enda akeke education. Athi Egerton, akaenda akafanya education, akamaliza degree na aetia ĩthe yake nini certificate. Mũlete. Na kumbe Egerton nĩwekaa parallel fine arts, ile practice. Ndalikanile na Kirende nenge. Then ambĩa kũani right away on no university. Nakwĩa the guy now is earning like 200K a week through kũta syĩndũ isu sya mavisa, kũthi expeditions na kũteea asũngũ. Na kũnacha even nĩnonie nini Facebook yake page, ainacha young talents. Twana tu, aenda like different groups, twa play groups, akatũthuthya na akatwonya ũndũ nya wa kwĩka, na nĩ kana tũnwĩsĩ tũ twĩ tũnini nĩtwo tũkwĩka ata, ũ kũ identify their potential. Then amina kũ identify potential ya kana, aikanacha. That is it. So, nĩngũkwĩa asyai mataĩle kwĩka ata kũvinyĩĩa kana keke kĩla we mũsyai ũkwenda. Angalia passion ya mtoto. Yu ta yu tũkwĩka CBC, for real, hii competence, nĩ competence based. Na nĩ yĩ ũkweli yĩko. Yu ta yu nĩna kana ke grade 4. Katonya nzola ninyo. Kausisi weka usola kabisa. Kabisa. Sio talent. Na huyo mtoto ndesĩ kusoma na ndesĩ kuandika. Na iwe wenda akasoma. Na iwe wenda, na for real huyo mtoto ajui kusoma. He has a challenge. Lakini ningwina nimwikite kiboko, kiboko, kiboko. Aiyu, nenda asome. Na kwani nene nini potential yake yĩ vaa kũsolani. Anaweza kuchora vile ulivyo. Na nginya background to find details. Nĩwe nene tusoma art and craft. Nĩngwenda nzole. Ũtonya kuorganize. I can. Organize. The boy is talented. Na zola. Vatonyeka ekala vaa mbenchinĩ ĩno yakwa. Eye, nĩ mũkũlyo makũlyo. Na nĩ kaũko. Yeah. Nũndũ, in fact, hii platform ĩno ndambĩĩsya, nyie nambĩĩsye platform ĩno nĩna nia ya ndenda ku expose unique talents ila syĩ Ũkamba. Nambĩĩsye na music, nũndũ they are readily available, nĩmo nĩ interact namo on daily basis. But my vision was going beyond. Kĩla Mũkamba wĩna special gift, Mũkamba wĩkaa kĩndũ unique, kĩ touch the community, kĩ kũ uplift maisha ma andũ, all those people nĩmo ngũmenda vaa benchinĩ, benchinĩ, twambĩĩe naku. Nũndũ ĩ, kwaya ngũkũlya. Yu, na ĩ kĩndũ kĩsie kũnene, kĩendee na kũ escalate. Yu o yuyu, vatwĩkanie kana nĩendekaa nĩthwa na museum. Kũingwa museum ya aini Ũkamba. Aki, go for it. That's an opportunity. Na ti museum ya aini yoka. All talents. Yeah. Ona talents in drawing isu sya syana isu ngasya kaifu. Ngasya kaifu nĩ kana wĩse kwĩthĩa syana ingĩ syoka. Na nĩngwenda link na masukulu and you will be the first contact person whereby nĩenda ĩ museum nũndũ nĩngũmyaka. By alternative, I have to do it by all means. Do it. For real. I will now be Unleash. Collaborating with schools. Nĩ kana mũkaetae syana ta ila isu ila syĩna, whether nĩ mwĩthaa na groups isu sya andũ aa mekwenda kwĩka arts, angĩ mekwenda kwĩka music, nini, kana o the entire class, mũkamaetae makoka, makasoma background ya wathi wa Mũkamba, special talents ila twĩ nasyo, makona tũ exhibit fine arts isu syonthe syĩ vau, syĩndũ ila masomaa kana masomaa katika history matasyona sya Mũkamba, kina kĩinga, mavia ma nthioko syonekaa yu. I want hizo vitu at one stop shop syonthe ngamwĩthwa nasyo. Nzio, at least thika yĩ yitũ. Whether I imagine pe jamaa ũkwĩka PhD thesis yake, anosie some of the materials, nũndũ eka music materials yosa vaa kwa channel kĩ chako. So, yu etha mũndũ ta ũsu nũmwe, just an individual, nga set up a center whereby syĩndũ isu syonthe at one stop, nũtonya kũka kwata vuvu. Wetha wĩkaa syĩndũ syaku research yaku, ũka vuvu, nĩ kũopenie, wĩka kĩla kĩndũ kyonthe, ũsome kĩla kĩndũ ũkũlya. Nũndũ ngekaa syĩndũ mpaka biographies sya kĩla kĩndũ kya aini ala ta Jika mambĩĩsye wathi Ũkamba ũkasyĩthĩa vau. Na nĩngenda kĩndũ kĩu kĩ impact kana, kana keũka vuvu, kaume vau mawazo mako me open. Open. Ka excel. For real. Tũkwate stars aingĩ vaa ma kuma Ũkamba, wĩse kwĩthĩa nĩmo the akina Diamond ma Tanzania, you see, na nesa kwĩw'a kana kau kesĩlile at least mokonĩ makwa through connection sya alimũ mena that passion taku, ũkethĩa peke yake nĩ blessing na nĩ legacy by the way, ona ĩla tũketha tũte kũũ ĩũlũ wa nthĩ, ũkethĩa pe kĩndũ twatii. But ĩla wĩw'aa ũtiwa, teaching is a calling. Yeah. It is a calling. Inahitaji patience na grace. Nũndũ yu ũka wĩthĩe, tondũ ũkwasya mwakũna wa alimũ matiũkũelewa. Nĩngũ need kũelewa kana ka. Yu nona kana noti kilasinĩ kwakwa. I have to take time to learn that child. Nambomanya ĩyo cause ya behavior ĩno nĩ nyaũ, yumanĩte kyaũ. Nũtonya kũete remedy yayo, au ũtonya deal nayo ata positively. Na the best thing nĩ kũtuma ndũũ na kana ka. Nako walimu wengi nĩvo makosaa. Kũkaĩte vaa vakuvĩ na, wacha kana noti vakuvĩ na mwalimu, ni challenge. Yaani, nona ithuĩ ala twaĩ noti nĩ twanengawa desk ya mbee. Ona ti kũkaĩte desk ya vakuvĩ. No tĩkalw'a na kelĩtu, nũndũ twĩsĩkĩe ĩvinda yu nĩtwaĩw'ĩa yu, nĩtwaĩ shy. Yu ĩkalw'a na vakuvĩ na kelĩtu, nĩ kana wĩthĩa ndũne. Yu kwĩkala kelĩtu no normal to them. Very normal, very normal. So, ndikwĩa nĩ calling. Wona wamina kũ identify twana tũu twĩna extremes, either nĩ tũseo mũno kĩ kilasinĩ, kana nĩ tũthũku, kana kĩ social behavior, twana tũu nĩ extreme, wakaribishe karibu nawe. Na ũtosa the best out of that child. Yu, ta yu ndiakwĩa twĩna mathaũ mekwambĩĩsya. I have a pupil in class 8. Nĩsomethasya hesabu. That class. By then, me 7 namasomethasya hesabu. Nikapata challenge na mtoto. Kana kateka assignment, kateka. Isi ni class 8 nĩ 8-4-4 system. Ngaseng'e ndi, kamwana kamwana nona ko kasio, thĩna nĩ mo. Kumbe kana kako hesabu ti yako. Na akitokea, jaribu mahali unaweza. Ĩndĩ thi nĩnesiona talent yako, atĩtĩka practice ya athletics. Hiyo ni athletic. Unajua mtu gifted. Wendo tani mũndũ athlete ethwe mathematician. Imagine. Ĩtondeka. Guy. Before wende kwatĩĩa vau, story ĩsu ya kamwana kau kwatĩĩa vau, nĩenda o kũ highlight kĩndũ kĩmwe nĩnoonie kavidioni vandũ. Kuhusu ũndũ alimũ maleaa ma misunderstandia syana. Yu, kana ka wake kasele, o wake kasele, akũna ivoko itano. Yu kasovika vandũ etha ko kea kasele, o kavika kaitambũye kw'o kaicha ivoko itano kaivika kaikala nthĩ. Na yu ũla mwalimũ esa kũfeel hapana, kana ka, yu esa realize, mbona kasele, o kĩla vinda kayata. Yu asie ũkakũlya, "Nĩkĩ ũseleawa? Where are your parents? Nenda kuona parents mako." Amwĩa, "Come I show you." Kathi, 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 kaenda kũthandĩka mũsyĩ kwoo, makũna kona, kaenda kekala katĩkatĩ ya tũvulĩ twĩlĩ. Kamwĩa, "My parents meva, meva." Sad. Na ve ka brother kako, ne kĩwete. Yu kaseleawa kaikata, kaikatekea. Kaika prepare. Ĩ, kaika prepare. Nona? So, yu mwalimũ ũsu, oonie ũu aĩa. Nona? Na yu nona kena real life example, ũndũ alimũ ma misunderstand ya syana. Nĩkwĩa. For me, ndikwĩkathĩa, but I'm that unique. Nĩkwĩa, nyila na realize, well, kĩndũ kĩkĩ ndĩsomanya kana I have to get down to the child. Inambĩa kũsomethya, I was that tough teacher, no nonsense. Ndienda ithukĩĩsya stories sya ũnenge excuses, no. I want a perfectionist pupil. Nela syana ithi class kyakwa, yu kĩla nambĩĩa ũkĩsomethya, Nambĩĩa kũsomethya, ati wakamaliza form 4, na angĩ mamina university. Nilianza nikiwa very young. Yu nĩwe manenga scenarios ya ũndũ namatreatia them me primary. Na the way I used to punish them, venye sikuwa nawaelewa. Aki, I felt sorry for my, nini, for myself. Aki, na ninaithie, kai, tamona ninailenda na another mindset na ndi change for the better. Na ndyeesĩ kana kaĩ syana ii nĩsyĩsaa ũneneva, ikatw'ĩka andũ aima taitũ. Nĩndamona nĩndonya kwananga o kana. Ndesĩ, ũtesĩ, yeah. Ndesĩ for real. Yu, so, twĩsoma high school, paĩ mũsichana, paĩ twamwĩtaa Miss Mwindi. Miss Mwindi, mpaka ona ũmũnthĩ we are friends. Ekalaa vaa Athi River. Ami, e university, okie ila methĩawa mena long season, eh? Long vacation. A long vacation. Atũsomethya during that period. Na during that period, nĩw'o twamanyie Kĩongwani we can do drama, nũndũ twaendie mpaka provincials. She used to inspire us, she used to dance with us, ila tũkwĩka practice, nini, nini, na kũtũmotivate. And she is the one who made me identify kana nĩna talent ya singing. That is it. Nũndũ katika drama, I was the musical part, na play the musical part. Either nĩ kũkũna kĩlume, and the way I love drama, eh? Either nĩ kũdance. And by chance, weethĩa BOM ũmwe witũ ethũkũma KBC. So, ĩla twookie tweeka drama yapĩta piũ, na wetha kwĩ parents day, na yu no nginya tũke kwĩka ata kũshowcase that, kũpresent, kũpresent mbee wa parents. Wĩsĩ mwana ũsu okie, mũtumĩa ũsu, no wavu kwitũ, ta wĩ mwĩsĩ etawa Ndoko. Wona vaa Kĩongwani stage, ũla wĩ plot ila ndaasa vyũ, etawa Philip Mwĩkya, lakini ekaie Ndoko. Nĩ okie na crew ya KBC. Makwete ma cameras. Yabidie the following week, principal aeta ma technician area yũke kũinstall vau DH. Nũndũ kũyaĩ TV, atũetee ka TV kake ka Great Wall, tũke kwĩyona. Ĩla neeyonie screen-inĩ, TV-inĩ, nĩw'o nakĩtie, yani it was like, nĩyo yaĩ my turning point. Noona, yes, I belong there. It was so emotional, nĩlikanange ta That is good. That moment, na Miss Mwindi ndyaamũtavya how she impacted my life. Na mũthenya ũmwe, eĩkala paa mbenchinĩ, nĩmũtavya. Yu nĩũtavya, ndyakwĩa that class nĩyo yatumie nĩvindũka. Then weethĩa no naandĩkwa ta PA that school, no, Kandolo. Yu ve kana no kangĩ ka clashĩte na mwalimũ. Na ũ mwalimũ, he was a PA na athi college. Oh, yeah. Then I stepped in his class. Namasomethya. I think I taught them Kĩsũngũ na social. As we speak, yu kana kau ngũkũtavya nĩ ka doctor. Wow. Is a doctor. Na nĩwĩsĩ kesa West ka, nũndũ wa misunderstanding, eh? Ndũkekie. Mi hata siku realize. Kumbe ũndũ ngũeea syana ngewa kilasinĩ. Kana ka kena depression na stress ya mwalimũ. Na kenda ũ drop out of school. I don't know how I talked to the boy. Ndiĩsĩ, nĩko kendavasya. Nĩsĩ wandũlia syana mbingĩ. Ambĩa mwalimũ, nĩwĩsĩ nĩwatumie ndakola school. Ngamwĩza aje. Na ũsomethisye o myaka 2 na wami. Nũndũ namosie me 7. Mũsomethisye myaka 2 na wathi Mũka Boys na ũkaendelea. Ambĩa ndwĩsĩ. Awese ndati kilasinĩ ka joke about I'm very keen with my handwriting. Indiendaa kana kena handwriting nthũku. Iyo. So, ĩla kachenjie, nũndũ kaina handwriting nthũku, kachenjie handwriting kambĩa ũkombea my handwriting as I write on the board na yake. My handwriting is better than yours. I'm a good, good of you. Endelea. So ni nakaumĩte very poor background. Humble. Ĩla wĩw'aa humble. Kũu kavika, kamina nini class 8 kakwata, I think, 402. Na kakwata nini sponsor na Equity. Kathi Mũka. Kavinda kũka kakwata airplane, kakaenda Nairobi University, keka ndĩsĩ nĩ syĩndũ sya kũseũvya ndawa. Na nĩkainaa mbathi sya nini, nĩ gospel singer actually. So you, every holiday, me university na me Mũka, kaĩ lasima koko mũsyĩ kwitũ. Kũkokethya Madam Lucy. Wa, wetha nĩ ta yu mentor yu wake. Hey, Pongezi. Mpaka wakati siko, hivi na yu nĩsomethya Kĩlũngũ. Oh, yeah. Mama tuka nesa enoka. Mwinde wakwa, yu etawa mwinde wakwa, yu nĩwatwĩkie wakwa. Mwinde waku to ũkie ũkũkethya. I'm like, nĩ kana kaa nĩ kyaũ nĩkendeaa nakyo. Inyake, aendete soko, aumĩte Kandolo, lazima esĩle mũsyĩ. Nũndũ maneena na simũ na mwinde. No nginya. Na ũngethesya Madam Lucy, na ndũkaimwe mũkethya. So, yu nesie ĩkala nthĩ nako nesio nakakũlya mwinde. Now you are grown up, hebu niambie, kwani nakwĩkie ata na ũtachie? Ambĩa mwalimũ ve sua wookie kĩlasinĩ na wambĩa nĩ mũndũ mũseo mũno. Na wanzomethya Kĩsũngũ na social. Ne social, mwalimũ ũla wanzomethasya social, aindaa angũnĩte, aimbĩa ndĩsĩ. Cha, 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 cha. So, how did I change? Ĩla wamanyie kana numĩte family ĩte nzeo, ukanipenda, na mi sikuwa napendwa. Na nĩyo twatuma ndũũ nĩ na kana. Nũndũ ya mbee nĩta clash ya kabisa, lakini tatuma ndũũ. Na namina ku identify kamũndũ kaa nĩ kaseo, nakwĩa keseo kwata 402. Namwĩa, "That is my work." Na yu, ĩla kokie kandavya nĩwe neethĩie, I have a responsibility by the way. Other than being a teacher, I have a responsibility to talk to these children na kuwatoa kwa hiyo shimo ambalo wako nayo. Kana kaa by the way kaikese kwĩmena. Kokũlwa mũsyĩ, nĩsyasyaia angĩ ma nini ma kũrũro, mainaa makũnĩte syana. They are not understanding their children. Siumangĩtwe mũno. Nĩ windo kaumangĩte, ng'e, sasa nene sipendi hiyo. Kava mũtwe wĩlĩ vali. Imagine, yu umanga kana mũsyĩ. Koke ka meet that brutal teacher. Yu kana kuwe kayeka kiana ata. Asyai, ndesĩ no ĩla watwaie asyai sukulu nũndũ onthe, Sipendi. Ta mamu yu. Ũkew'a, yu yani mandwĩlĩa on negativity kĩla kĩndũ. Na mwĩla, nĩnathi soko. Na mwĩlekya indo isu ya mũũnda. Nĩnathi soko. Mwĩye sukali ũsu mũmine. Nĩnathi soko. Ndiũka. Nĩnthĩe vaa vate ngũ mũka kuua na chau. Mũkoko mau. Mũkombiki. Nĩweza kwĩthĩa twana tu pestliwa ya, nĩweza kwĩthĩa, yani, twĩna stress. Na ũsi twana tũkwata stress. Nyie nakwata wa stress piũ, ũkethĩa nĩna stress kabisa, na kwanza ũkethĩa ndikwenda andũ. Na ũkĩu kyatumia, iu stress isu syatumia nĩseũvya ngitaa mũkethĩa. Yeah, kangũtavye by the way. Nĩona kwĩ parents meetings aingĩ, my madam, head teacher ni very cooperative. Nũmbĩtaa, I go talk to the parents. Nĩ kĩndũ kya mbee nĩtavasya mũsyĩnĩ, nĩa. Wĩsĩ yu nĩ based from ũndũ nĩeyetwe. My mom was very tough na those tough moms ma kũumangana, kyaũ kũkũnana, na nakwĩ nyie ndiendete kaũ. So nĩtavasya mũsyĩ yu, please, eka kwĩta kana masyĩtwa. Na nĩmatavasya ngamĩa nyie takwa, kavoo kang'ũna kũte wĩmbuma. Na for real, mpige, nũndũ kĩtĩyĩandĩka. Lakini sasa, ĩla wambĩte ĩsyĩtwa, nĩsĩ nambĩĩa kwĩntha na attitude ya, kwani kũninya? Ambĩte ũu nĩkĩ kwani? Kwani ananionaje? Kwani, yani njambĩĩa kwĩmena, rĩrĩa mũsyai kana kana nĩwe wakasyaie, ko kaumanga. By the way, koke, aya, ndimĩa ĩ, there's power in the tongue. Wĩtavya kana ũtoo, ũtoo, ũtoo. Nĩwĩsĩ waneena kumania kana no ndũmanya. Then the kana katambĩĩa turn out, kwĩtha ke kathũku, ũtambĩĩa kũseng'a ĩ, kwani kũinya nĩyete naĩ. Kumbe ni yale maneno yanatoka kwa mdomo wako. Nakuwanga na impact sana. Kabisa. Awareness isu kwa asyai nĩyaĩle ĩnda yĩvo. Oh, yeah, sure. Okay, back to my story about this boy in class 8. Nakwĩa, tuna clash ya nyau ĩsavunĩ. Lakini tamu, tukaenda uwanjani. Yu ĩla naendeie nethĩa, kweli kamwana kaa katikĩte sana. Mi nikampenda tu. Tatuma ndũũ. Wesa ĩla yu syĩndũ ila ingĩ tunafanya pamoja. Twĩ kĩwanzanĩ nethĩa, asi, kumbe my boy, kaa nĩwe ũĩsaa. Nĩwe Kipchoge. Nakwambia, nĩnakatavisye nakĩa, I'll help you out. I'll help you unleash what you have. Nũndũ nĩnakatavisye nakĩa, uko na talent. Uko na talent ya kukimbia. Wathi field events, sijui ni throw, sijui ni long jump, kwa jumps kako sawa, kukimbia races, ni ka sprinter. Nikamwambia tende, nũndũ nationals syĩ Narok. Nĩkĩie. Ona waĩ movĩta, yu vala ũũtilĩkĩla, nĩngũkwosa timunĩ. Tienda nginya Narok ũkone ala meũsemba nationals ũndũ mailye. Ndio sasa ukienda, umomotivate, uone sasa wakiwa level ya juu, how they do it. Yeah, nela ũthi high school, you capitalize on that. Ya, kuya, by the way, nĩkũkaa ku school, nĩkũkaa scouts, ama scout ya, ũkasĩ kwĩthĩwa nũtonya kũtwawa in a camp, ũkathi kwĩka ata, ũkai kũfurther your, ũkai trainiwa, yu ũkethĩa nũtonya kũyũthaũka outside Kenya, yeah. Pe academies, like, Ĩsu ĩmwe ĩla ya Mũtwi. Eka si ya Mũtwi, pe ĩngĩ yĩ vaa Iwani ya secretary witũ wa county wĩtawa Joseph Ilovi. Iwani. Ananacha sana. Oh, yeah. Ilovi amina ku identify kana gake na talent. Ũsu nĩ mũsee ũngĩ very generous. From his pockets, by the way, nda sponsor na andũ. Atakuchukua na Iwani, ĩĩ, nĩ mbika va? Ĩ vaa. Ĩla ĩ Mboni? Nĩ Kilala. Kilala ĩ vau. Nĩtwa Kilala, I know nĩ friends vau. Kwanza ve mũsee wĩtawa Wangunzi, ona nona ngũnĩte oyuyu. Nũkwenda tũneene. Nũndũ nĩngwĩthwa ndenda yu kũi kwĩkala na andũ asu mena special things ta isu. Tũmanenge exposure nĩ kana syana ingĩ syĩ out there imanye kumbe ve vandũ ve academy, nũndũ ve amwe mate na access ya information ta ĩsu. Matesĩ no ketha mũndũ ena talent, na ĩla talent yĩthi into waste. Ĩvinda ĩmwe natwaie kelĩtu kangĩ Mũtwi, nini, Masaku, kalika academy. And she was doing well, ndĩsĩ ũndũ veekie, okie, wethĩa ndena full support ya andũ ma mũsyĩ, ma ũmũsupport, a drop. But ũsu nĩ mũndũ waĩ atonya kũyũthaũkĩa ona Kenya, akũ represent country, nũndũ wa kũsemba kũla wasemba. Yu nĩnatiie chairman witũ wa sub county. Aĩ, ĩvinda tũnaĩ na training, aitwĩa yu twenda yu ta games teachers tambĩĩsye that academy Mũkaa. At least tũnate those talents. Yeah. Oh, na ndwĩtha wĩ director wa academy ĩsu. Sawa. Okay, nyie ũseo wakwa, it's a challenge. Nakwĩkĩsya mũtĩ. Yu ũseo wakwa nyie. Nyie, I thank God for that. Ni all round. Mũndũ yu ona twoka drama, music. Lucy niko sawa sawa. Mi bora nina identify kamũndũ kake na talent. Nĩũkwata kwoko tũthie mwe. Wow. No nende kwĩtha nĩ partner in a way katika academy ĩsu, ũkethĩa yu nakwa nĩ kwĩka publicity, na ala makonetiwe, ala mena ipawa ii ingĩ namo ndikwenda, yu nenda kwambĩa ona talents sya music, whereby nenda kũkaa ĩla mwĩna activities syenyu, ĩla mwĩna drama festivals, music festivals, noona mũndũ wĩna potential. Na music festival? No nĩ anza malingi tene, ngamalingi na producers, makaproduciwa music, nini, makatrainiwa professionally, ũkethĩa nĩ mauma school me fully equipped. Kune kasio, music festivals zinaanza next term. Sahii ni za PP1 na PP2. So, nitakuinvite, I'll invite you for, I'll come. Yeah, I'll come. Twina sub county, nũndũ yu nĩko kwĩ andũ aingĩ. Na county also. Yeah. You come. Utaona tu. Wow. Yeah. Na kote na information mbingĩ mũno, na ndiaĩsa kũimagine wĩtha wĩna wealth of information ĩla wĩnayo, na ona ngewe nũkũĩsa ũthela, yu kũtũrailĩtwo kwamba pause yo vava. Na twĩa mashambiki to be continued. Yeah. Na nũseo mũno mũshambiki wa Mũtĩsya Maweũ kwĩthĩwa ũtũatĩĩte mũthenya ũmũnthĩ, ĩla neethĩwa nĩ na special guest, ũla nĩ profession yake nĩ mwalimũ, na nĩweew'a interested na arts na another extracurricular activities, nethĩawa involved mũno, na nĩtũkwenda andũ ma mũthemba too kĩsionĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmamanya, na tena nĩ psychologist, whereby nĩwĩkaa counseling and guidance, kwĩsa kwĩthĩa twana ala twĩna special needs kana cases, nũtonya kũtũandũa, nũtonya kũtũ counsel, kwĩsa kwĩthĩa at least kana kau nĩkeemanya, nĩka discover potential yako. Wetha ti kaseo kilasinĩ, nĩ kaseo pa ka discover talent yako na ĩka motivate. You see, that's a very, very, very important role ũ play, na endeea na kwĩka ũu. Thank you. Na endeea na kwĩka ũu, na wĩsa kwĩthwa wĩ mũndũ. Maũseo ala weka makoka ĩngĩ kwaku, me double, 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 double. Asante sana mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maweũ, eka tũvike vau na athimwe mũno. Wethwa nĩ ĩvinda ya mbee kwona video ĩno, enda ũka subscribe. Lucy Chantel ena channel kyake kya YouTube. Nĩngũkwĩkĩa link pa, enda ũmũsubscribe, nũndũ ethĩwa atĩkwonany'a mũno mũno maũndũ ala alimũ mavĩtĩaa relationship ya alimũ na syana, challenges syonthe sya sukulu, sya alimũ, sya asyai, syĩndũ isu syonthe, ũndũ tũsyaie nake enda kũi document. Nũndũ wa kwĩthĩa ĩsu nĩyo gap ĩthĩtwe yĩ vau, na nũndũ wa kwĩthĩa oyu kĩla kĩndũ kyonthe kĩ paa social media, ethwa ĩtũmĩa this platform ĩsa kwĩthĩa nĩwekata, nĩwa highlight issues isu syonthe for the betterment of the syana, alimũ na asyai, na general public kwa jumla. Sure. Kwoou ndwenda ũkamsubscribe, no subscribe Mũtĩsya Maweu, kũsubscribe no mana. Tũnenge comment vau, whether ngewa yitũ nĩ ya ũthuthya kana nĩ ya ũkiita vandũ. Let us know vau comment section. Athi mwana ũtĩtha na mũthenya mũseo. Welcome. Welcome. Sawa. Thank you for